Drychwch. Wedi cael gwahoddiad I barti gwisgo lan. Wi'n caru gwisgo lan. Be wi'n mynd I wisgo? Be? Edrych yn y pag? Gwych. Gwasgod. Ydy hwn yn edrych yn iawn I chi? Na fi. Hwps. Beth arall? Allwch chi ddyfalu pwy ydw I? Ie, barti ddi ydw I, yn morio'r môr mawr. Barti ddi! Morfil melyn? Mae gen I stori am rhywun arall oedd yn morio'r môr mawr. Hoffech chi eich clywed? Wi'n caru stori dda. Fi fyd! Dyna fo, galwodd y cathod bach. Ble? Dwi ddim yn I weld e. Draw fyna, bwys y cwch melyn ar hwyl glas, atebodd y cwningod. Capten Tom! Hei, Capten Tom! Gweiddodd yr wyn. Roedd anifeiliaid bach Ynys Lon wedi cyffroi'n lan. Roedd Capten Tom wedi cyrraedd yn ei gwch hwylio. Bob tro dau Capten Tom i'r ynys, roedd ganddo lwyth o straeon am ei anturiaethau ar draws y byd. Helo na ffrindiau, medda Capten Tom. Pwy sydd eisiau stori? Ni, gweiddodd yr anifeiliaid. Cerddodd Capten Tom ar hyd y traeth a'r anifeiliaid yn ei ddilyn yn llawn cyffro. Roedd gitar afar yn pori ger llaw a galwodd Capten Tom arno. Hei gitar, ti moyn dod I wrando ar y stori hefyd? Diolch, ond dim diolch, medda gitar. Dwi'n rhy brysur yn bwyta. Chwarddodd yr anifeiliaid. Gitar barus, mae bob tro meddwl am ei stwmog. Dechreuodd Capten Tom adrodd y stori. Dyma stori am wlad o'r enw'r Swistir, ble mae'r mynyddoedd mor uchel a'r cymylau. Y geifr gwyllt yn dringo I ben bob copa, ac mae'r ffermwyr yn galw ar ei gilydd o gwm I gwm fel hyn. Hyrle hi! Chwarddodd yr anifeiliaid. Dyna sŵn doniol. Gawn ni glywed eto, medda'r anifeiliaid wrth Capten Tom. Agorodd Capten Tom I geg I iodlan eto. Ond cyn iddo gael cyfle I wneud, daeth sŵn rhyfedd o bendraw'r traeth. Cododd Capten Tom I sbienddrych i'w lygad, a dyna ble oedd gwylen fach ar y traeth ger y clogwyn. Galwodd y cyw. Roedd hi mor bitw, doedd hi ddim yn gallu hedfan to. O ble ddath I tybed? Yn sydyn, clywodd yr anifeiliaid mwy o synau yn dod o ben y clogwyn. Edrychodd yr anifeiliaid lan, a lan, nes... roedd nyth ar y clogwyn, ac yn ddi, ddau giw bach arall. Mae'n rhaid bod yr wylan fach wedi cwmpo o'r nyth. Bydd rhaid I ni gosod yn ôl, medda Capten Tom. Ond sut? Mae'r clogwyn yn serth tu hwnt. Ydych chi'n un da am ddringo? Holodd yr anifeiliaid. Cochodd Capten Tom. A dweud y gwir, pan dwi'n dringo'n uchel, mae mhen i'n droi a throi. Sut nawn nhw gyrraedd y nyth felly? Yn sydyn, goleuodd wyneb Capten Tom. Wi'n gwybod, newn ni adeiladu tomen o dywod, fel castell tywod I fyny at y nyth. Aeth yr anifeiliaid ati I balu a phalu, straffaglu a chwysu. Ond ar ôl rhai oriau, doedd y domen dal ddim yn ddigon uchel. Diar, meddai Capten Tom. Bydd rhaid I ni feddwl am ffordd arall o gyrraedd y nyth. Yn sydyn reit, goleuodd ei wyneb. Ysgol, mae gen I ysgol yn y cwch. Dewch yn eich blaenau bawb.
Cludodd Tom ar anifeiliaid yr ysgol ar hyd y traeth. Hwff, hwff. Ond oedd e ddim digon hir. Neidiodd un o'r cyningod lan a lawr yn llawn cyffro. O, Gito, mae Gito'n hoffi dringo, fel y geifr yn dy stori di. Wrth gwrs, meddai Capten Tom. Hei Gito, fedri di ddringo'r clogwyn a rhoi'r cyw nôl yn y nyth os gweled i'n dda? O, sori, meddai Gito a'i geg yn llawn gwair. Dwi heb gael fy ail ginio eto, ond roedd gan Capten Tom syniad. Winciodd ar yr anifeiliaid, yna troi eto at Gito. Gito, oeddet ti'n gwybod bod porfa mwyaf blasus i'w gael ar lethre'r clogwyn ger y nyth? Brefodd Gito, porfa blasus? Wel, falle fedrai ddringo'r clogwyn wedi'r cwbl. Gosododd Capten Tom yr wylan yn ofalus rhwng cyrn Gito, gan wneud yn siŵr ei bod yn ddiogel. Dechreuodd Gito ddringo'n uwch, ac yn uwch, ac yn uwch glan y clogwyn. Nes cyrraedd y nyth. Neidiodd y cyw bach nôl mewn i'r nyth at ei frawd a'i chwaer, tra bod Gito yn llenwi ei fol gyda'r borfa'r blasus. Gito! Nôl ar y traeth, roedd yr anifeiliaid bach wedi blino'n lan ar ôl diwrnod cyffroes, ac roedd hi'n amser mynd i'r gwely. Edrychodd Capten Tom draw at y gorwel. Mae'r gwynt wedi codi, ac mae'n rhaid i mi adael hefyd, meddai. Ond beth am y stori? Meddai'r anifeiliaid. Fe gewch chi hi tro nesa, wy'n addo. Am y tro, beth am hwyangerdd fach i helpu chi fynd i gysgu? Cwtiodd yr anifeiliaid lawr i glywed yr hwyangerdd, cyn i Capten Tom hwylio i ffwrdd, yn barod am antur arall. I ni'n caru stori dda, ond i ni... I ni di blino ar ôl yr holl gyffro na. Chi fyd? Hei, beth am i ni gwtio lawr i glywed yr hwyangerdd hefyd? Hei Lwli mabi, mae'r llong yn mynd i ffwrdd. Hei Lwli mabi, mae'r capten ar y bwrdd. Hei Lwli, Lwli, lws, cysga, cysga, mabi tlws. Hei Lwli mabi, mae'r llong yn mynd i ffwrdd. Hei Lwli mabi, y gwynt o'r dwyrain chwith. Hei Lwli mabi, mae'r wylan ar ei nyth. Hei Lwli, Lwli, lws, cysga, cysga, mabi tlws. Hei Lwli mabi, y gwynt o'r dwyrain chwith. Y gwynt o'r dwyrain chwith.
amser gwely i fi nawr fyd. Welech chi tro nesa.